Merhaba arkadaşlar. Boğaz ağrısı için, boğazda gıcık veya öksürük için bir formülümüz var. Sizlerle paylaşacağım. Bana da bir arkadaşımız tavsiye etti. Denedim. Şifasını görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, bir bardak süte 5-6 parça iç ceviz koyuyoruz. Şöyle 5-6, daha fazla aslında gerek yok. Bu sütü ocağımıza koyup kaynatıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu kadar. Bir bardağa döküyorsunuz. Kaynattığınız, cevizde kaynattığınız sütü ve içiyorsunuz. Boğaz ağrısı, kaşıntı, gıcık ve bilhassa öksürüğe iyi geliyor. Ben denedim. Faydasını gördüm. Kanalımda paylaşıyorum. Sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.